Patumi niphai 24 arni Den Arong Samding Bey arong adak National Highway 36 adak konat pen ne ejon angnar kevang ajok rat atum manghu prong asonsi theklong. Sitame hem rit lapen hormu horta abangke thangthelang pusi haladak arat atum pen nangpachinidun. Lapen labangso angnar ke Dongmukak keparlo Sirdi Hompur Forest along kedo a-ingnar lobon puta rat atum chethan rinti. Lasi prapjin pen Dongmukak Forest Range along keklem kedam atum amethang asai kachiklem nangji ke akenangsot lo, mate methang asai kachiklemkle apotsi lapuson akesung chetong nangkoklo puta halabangso along kedo arat atum chethan rinti. Lasi prapjin pen Dongmukak Forest Range atum kedo kelang mate methang asai chiklem nangji. Labangso alam ke lake non het pen kalilo. Ningkan hini aphrang penta rat atum ke abatai batai lo labangso alam Dongmukak Forest Range asai hem along alam hoi kipidam. Sitame non puan ta sai kachiklem ke sik rat atum abangke akesung chechak nangbomlo. Den Arong pen Khorsing Bey report, Kido Live.